Väga hästi olnud. Ei no vot seda, see on tehnikute töö, et mina olen see igav vaadata, aga klaverimängija on see põhitüüp tegelikult siin. Nihuta ennast natuke sinna. Või siis äkki ma tulen siia, kas on parem või? Ma tulen siia poole. Natuke, jah, ole kas parem on ma tulen jah siia poole. Ei, teda oli, noh. Jah, okei, aga ma siin olen, kas siis on parem või? Kindlasti. Ja nüüd olen mina. Sina tuled. Artist number 3. Happy Christmas. Meil mängime teile. See on ilus John Lennoni lugu. Sina istu sinna. John Lennoni lugu Happy Christmas, War is over. Minu jaoks on ka War is over. Ma tulen siia ja tulen niimoodi natuke. Just see on üks ilusamaid jõululugusid, selliseid, kus tekib selline soe tunne ja lootuse tunne sisse. Vot just sellise lootust tekitav emotsioon tekib. Lootust tekitav, jah. Just siis sa oled selline ilus saate. Kõige ilusamad vibraatod, näite kõige ilusamad vibraatod ja tee seda dünaamikat nii kui vaja. Ma püüan mitte keskenduda. Tavaliselt niimoodi, kui me proovi teeme, siis ma ei suuda enda asja ajada. Kuulan nooti on see vaja, muidugi. Sa pead lihtsalt natuke siia poolkist tulema. Sest et muidu me hakkame siin mõõkade tantsu tegema poomidega. Kas sa nii näed? Nõnda. Jah. Pianisti on näha?
lihtlises peitub keerukus. Meil on publikud ka. Ja meil on siin oma pereinimesed siin kuulavad meeste kari kõik puha. Jah, mis kari? Väike kamp. Aga seega sellest piisab, et siin närvikõdi oleks. Ja tõesti hämmastav on see, et tõesti telefonid filmivad ja juba on selline... Ega teil ju ometi pole, ma loodan, et mitte. Ära ütle, et isegi kui sul on, siis ütle, et sul ei ole. Ei ole. Ei ole, väga hea. Järgmine lugu meil on... Don't cry for me Argentina. Mängime selle siis või... Jaa, see on rahulik lugu. Okei, me mängime teile. Miks ma selle siia jõulukavasse võtsin? Ta on jällegi nii ilus, kui seda hästi mängida. Ta on väga keerulises helistikus. Destuur, kui see muusikutele, mida see ütleb muusikutele kindlasti midagi. Destuur on selline intonatsiooni mõttes päris korralik väljakutse. Aga see lugu on pärineb filmist Evita. Ja, Evita. Just, ma olen kogu aeg kuulanud, kuidas see Madonna see laulab seda Don't Cry For Me Argentina. Hästi ilus pärast kuulake. YouTube'is on olemas selline hästi ilus selline esitus Madonna poolt. Ja miks ma siis katsun siin ilusti mängida. Mulle väga meeldib see lugu. Ja mul on hea meel, et Stefan oli nõus seda lugu mängima. Sest tema on ikkagi poiss, kes tahab sükest kärtsu ja mürtsu. Kas siin on hästi? Oot, ma nüüd hingan. Jah, keskendume seda. Keskendume.
See on suurte inimeste lugu. Mulle nii meeldib see publiku plaksutab. Et see on teine tunne. Varem pole seda olnud. Jah, siis saame teine kordki. Kas võtame selle Tristani, kes on neid uudistab kaamerate juures? Vaatad sa seal neid? 190 jälgijat. Võtame nüüd meil, siin on väike spikker ka kapi peal. Kus me saame siis teed? Võtame jah selle... Ei, tead mis või? Halleluuja! Võtame Halleluuja. See on... Oli vist, kui ma õigesti tean, et vist on Leonard Coheni lugu Halleluuja. Tristan on siin solist. Jah. Kuna me oleme siin muidugi ka vaheaega täiel rinnal nautinud, siis seepärast meil ongi see, et Tristanil need lood kõik vist, me mängime noodist. Kindla peale minek. Järgmise kontsertili suur nõudlus tekib, siis meil oleks need lood peas ka, ma arvan. Isegi Stefanil. Ja Halleluuja on siis Tristani soololugu. Mul ei ole ju peas. Mul on peaaegu peas, ära minu pärast üldse muretse. Mul on ka peaaegu. Kui sinul sassi ei lähe, siis ei lähe mul ka. Kui sul läheb sassi, läheb mul ka. Aga ma püüan. Ei, tähendab, ei, ära muretse. On, mis on? See karva peab edasi liikuma. Mida saab seisma ei jää. Kõigepealt professionaalid ikkagi häälestavad ka enne, kui mängima hakkavad. Aga ma pole professionaal. Sa oled tulevane professionaal. väike armas vahepeal. Kuule, teeme nüüd natuke mürtsu ka. Stefan, mängime teile tead, mis meil on täna veel põnev. Meil on põnev kontsert täna, sest me peaksime loo sinna välja ju
apaplaatide õitade Illustistes apaplaat. Tule siia, Stefan, tule siia. Me mängime teile ette selle loo. Teeme kõigepealt. Olgu, Stefan tahab nüüd sulle helida hoopis. Taani muudatus. Mängid sõimi, jah? No nii, nüüd tuleb see lugu, mida Stefan siin udinalt hakkas õppima. Natuke üle nädala mänginud. See lugu, mis inspireeris eriti, kui me seda filmi The Legend of 1900. Seda filmi vaatasime, seal oli see, ma kohe järgmise päeva võtsin ette. Ja samal õhtul, mis me filmi olime ära vaadanud, läks kogu klaveri taha. Ja see on tema selline lugu, mida me tegelikult kuulsime kõigepealt üldse Marcelli esituses. Ta kunagi seal noorpõlves mängis klaverit, kolistas klaverit mängida ja võtta siuke mõnus tempo, et see sinna kraavi ei läheks reivilooga. Mina võtaks küll vahelt üks, ma tahan võtta nüüd kaamera kätte natuke mängida nagu. Nii. Möll. Ma nüüd lähen sinna juurde, mina võtan selle telefoni kätte ja ma tahan, et ma filmin lähemalt. Ja, panengi sinna ka. Gravesis. Nii. Ma panen selle nüüd siia tagasi. Isegi hästi läks. Ja see viimane okta seal mööda oli eriti äge. Ui, no nii. Paneme nüüd. Kas nüüd... Vaatame, mis me siin... Lähme. Tegelikult ma ei tea, kas ma julgengi seda Merry Christmas Darling seda lugu laulda, et vahelduseks midagi ilusat meid jälle. Ma mõtlesin, et lauluoskus on nagu ta on, aga sellel on lihtsalt nii ilus sõnum. Ja minu meelest seda võiks ka keegi võib-olla lihtsalt, kuna mul hääl ei ole selline, ei ole Elina Netšajeva hääl, siis ma tulen lähemale, ma ei teagi. See on Merry Christmas Darling ja tule, too selle kõik lähemale, sest et ma tulen laulan Stefani juures. Ja selle sõnum on lihtsalt nime ilus. Ma võin vabalt siin istuda näiteks. Ma võin niimoodi istuda ja laulda sinuga, sest sa kuuled. Ma pean tšelloga ka vahepeal kätte võtma. Appi. Unustasin ära. Vabandust. Nii. Näites neid telgiline asi. Ma tulen nüüd eriti lähedale sulle, Stefan, siia. Nii. Kas on näha, Stefani? Väga hea.
see lugu ühesõnaga on nendele kuulajatele, kõigile nendele inimestele, kes kodus oma kallimat igatsevad jõuluajal, sest et ega kõigil ei ole seda luksust nagu mul siin, et kõige kallimad on kodus olemas ja saab jõule tähistada. See on siis neile, kes on igatsuses ja on mõtetes jõuluajal oma kallite inimestega. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. Lights on my tree, I wish I could see, I wish it every day. The logs of fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas and a Happy New Year too. I just want to wish on this Christmas Eve, I wish I were with you, Crescendo. Fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I just want to wish on this Christmas Eve, I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, darling. Vaat see oli julgust, et minust kaotasin niimoodi. Meesterahvad kõik kuulamas. See on nii ilus. Ma tahtsin lihtsalt ma olin nõus alla suruma oma selle ego ja saama kriitika, kuidas see lauluoskus on, aga sellest olulisem ongi sõnum, see ei loe see, mis see lauluoskus. Noh, mina muusik ja pedant hakkan põdema natuke, aga pole midagi. Teeme Honey, Appa selle loo. Meil on ju tegelikult see loosimäng ka tehtud. Stefan mäletad, me tegime siin seda videot ja siis lasime kuulajatel ära arvata, mis lugu on ja siis välja loosida 5 plaati. Et äkki pärast kontserti või kuidagi kontserti ajal, ma ei teagi, kuidas meil on siin 2 telefoni, kus me saame teha seda. Keegi postis igatahes loosib välja 5. Ma võtan selle plaadi ja näitan ka korraks, mis plaadist on juttu. Meil on siin hopsti sellised plaadid. Ilusad, rõõsad, roosad. Appa plaadid. Appa plaadid, see on kunagi aastal 2017 salvestatud. 5 õde siin peal ja
tegelikult need seaded, millest Stefan nüüd mängib, neid saatis klaveril omal ajal Liidia, mul õde. Nii et Stefan on siin tubli tööd teinud, ei ole need lihtsalt klaverisaated. Näiteks, ma ei tea, mängime selle Honey Honey siis ette. Jah. Ma siin ei laula, kuigi mulle alati meeldis, kuidas ta omal laulsin. Honey, honey, touch me, baby. Aha, honey, honey. Nõudsin selle aeg leid ka. Aga ma mängin. Jah. Kui ma liigutada kaameraid, siis... siis mulle passid või tunneks ennast hästi. Näin on Stefan. Ükka, kolm ja... On hästi? On. Olgu. Ma ei tea, kas me saame praegu seda loosimist teha, aga ma võib-olla lihtsalt, et kontserti osa liiga võib-olla pikaks ei veniks, siis ma arvan, et pärast kontserti emotsioonid tekitavad minust segadust. Okei, kõik on hästi. Et selle loosimise me kindlasti teeme ja äkki peale kontserti me sinna ürituse alla äkki teeks sellise eraldi postituse, ma arvan. Okay. Keegi aitab siis pärast filmida, et kuidas me seda kõike see protsess käib. Aga kust Tristan kadus? Kas meil telaga ei ole rohkem lugusid või? On ikka ju. Kuule, Tristan, ma vahelduseks võtame Talveöö. See on nii ilus lugu. Tristan peab siin mängima ka ja Talveöö. Halleluuja, viskame muu. Talveöö. Ma ei ole uurinud. Esin või? Ära seda, seal on kõik sassis meil. Et Talveöö on vist Eesti jõululaul. On küll. Ma ei ole nagu
see on hästi ilus tõesti. Hämmastada, et Eestil on nii geniaalselt jõululaul tehtud hästi, kui ma olen kunagi lapsepõlves ma kuulsin, et Maria Listra laulis seda, siis ta jäi mulle hinge. Kaugisel. Et Maria Listra on väga, oli juba lapsest saadik imelise lauluhäälega ja teda ma alati imetlesin. Nüüd ma ei tea, kas kui Maria vaatab, siis kellest tervitused Maria. Et ta ei teagi, et ma seda lugu tema pärast nii väga fännan. Nii. Olen siin õigest olemas? Kas alustame nüüd või ei? No ma pean rääkima selle loo juurde, ega sina teistel ka ei teadnud, et miks ma seda lugu tahtsin meil siia kavasse panna. Nüüd sa said siis... No nüüd said teada. Nii rahulikult, Stefaniks. Inimene laulis seda. Jah, Maria Listra on väga tunnustatud. See on lõukeeli. Siit ei tohi lõhkuda, ei tohi niimoodi närida. Et Maria Listra ma ütlen siis. See on natuke kultuurne fakt. Maria oli väga hea, siiamaani tunnustatud ooperilaulja. Nii et... Võib-olla otsin sulle selle spetsiaalselt selle video üles, kus ta seal kunagi karusselli laulis seda. Ei olnud karusselli, ta laulis teisi laule. Aga see oli kuskil videos. Otsin ühesõnaga. Vahepeal Kristjan meenutab seda aega, kui mina olin tema anune tšello mängis. Ma näitasin niimoodi. See tuleb, ajaga tuleb. Siis, kui sa oled juba nootidest üle. Mul on muidugi lihtne siin olla ja mängida teiega. Siis ma olen neid harjutanud neid lugusid kunagi ja nüüd on vanast rasvast ja siin on olemas ja... Aga... Äkki mängime nüüd ühe... Me ei lasegi Kristjanit siit minema. Ei! Oota, aga sa Waterlood ei tahagi mängida või? Lõpus. Lõpus.
Kristjanil on kõik paigas. Hästi. Siis me mängime hoopis Stefaniga. Me juba reedame jah. Mani. Mitte mani. See on honey, mis sa loed. Aga oota, aga selles mõttes Apel on ka mani olemas küll see lugu, jah? Mani. Jaa, aga seda lugu me ei mängi täna. Ei, see on honey. Honey tähendab inglise keeles kallis. Või mesi. Me mängime teile Stefaniga Thank you for the music. Küll oli alles Stefan alguses selle vastu. Miks sulle meeldib see? Kas sulle meeldib see lugu või miks sa olid nii väga selle vastu? Klaverisaade mulle ei meeldi, sest see on nagu nii... Ole siin. Raske klaverisaade. Sulle meeldivad ju väljakutsed. Ise tahad tohutult raskeid lugusid kolistada, mängida kogu aeg. Nojah. Aga mitte raskeid klaverisaade. Jaa, aga erisaade tihti, aga see tuleb välja küll. Mina ütlen, et kõik, mis ma Stefanile söödan ette, kokkuvõtteks tuleb tal ikka välja ka, kui ikka piisavalt palju tööd teha. Aga noh, see jõuluaegne kontsert ongi, et me oleme siin hästi mõnusalt aega veetnud perega ja ei ole raatsinud terveid päevi võtta, et kontserti. Ja me pole nagu nii palju harjutanud. Ikka piisavalt tööd teinud ikkagi. Aga nagu mitte nagu väga palju. No täna ikkagi oli Stefani vesiahjus ja täna harjutasime korralikult. Siis ta sai aru, et kontsert on juba täna. Et see ongi, et tuleb. Ühesõnaga, lihtsalt sa pead mõtlema ette, siin ongi pala mängides sa pead natuke ette pidevalt mõtlema, mis seal tuleb järgmiseks. Ja ütleme nii-öelda kai, et mõistust on vaja. Ma saan aru, see on väga raske. Ongi, esinedes peab olema 120% lugu selge. Selleks, et 100% välja tuleks. Võtame ja mäleta, et see üks koht. Täna. Üks koht. Aga naudime, see on ilus muusika kokkuvõtteks. See on väga ilus.
siin on mingid loo teada, jah? Tuli palju paremini, ma arvasin. Jah, eneseusku peab olema ka. Ennem oli niimoodi, et ma nagu peaaegu ei oskanudki enda lugusid. Ta läks peksa, jah. Põnemaid ei tule, aga tegelikult eks see olegi see esinedes sa ei tea kunagi, mis emotsioon sind valdab. Juua või? Mitte juua. Tahad juua? Ja võta juua. Minul on vererõhk nii kõrgele, et ma ei tea midagi. Ma ei ole täna midagi väga söönud ka. Natuke kohvi joonud ja vett joonud ja siis ma olin juba, mõtlesin, et täna on tähtis päev. Ja see ongi, et kuulutad kontserti välja, aastapäevad olema tehtud. Eile käisime õhtul veel kelgutamas, ma kartsin väga, et äkki siin... Kuidas Stefan siia? Et lapsed tõusid eile kelgutama ja ma väga kartsin, et kui nüüd liiga uhkelt seal lähme kelgutama, et siis tegelikult see on niimoodi, et elus peab rõõmu ka olema. Selles ma premeerisingi, kuniks lund on, siis tuleb nautida ka, osata nautida elu. Aga kõik peab olema paigas ja minul see planeerimisoskus on nagu ta on. Ahaa, aga nüüd tuleb küll ikkagi. Viimane, kõige uhkem lugu. Jaa. Tristan! Meil on vaja sind nüüd. Ja tegelikult Kristof oli ka. Nüüd Kristof, oota. Ei, Kristof oli magama. Meie rütmipilli jäi magama, aga pole hullu. Siin on täna terve jah. Mina ma olen ärritanud üles. Ei. Laske magama. Waterloo, vaat see on lugu, mis oli ikka paras pähkel ja ma teadsin, et siin on see swingimisoskus poistel. Alguses oli niimoodi, et alguses ma mõtlesin, et nii raske lugu, et ma ei õpi seda üldse. Alguses oli tüütu, eks ole, et mis asi see on, aga pärast hakkas sulle meeldima. Ja Tristanile hakkas ka see meeldima. Ei. Sulle ei meeldi see lugu? Mis sa valetad? Oota, kus tool on? Nii. Võtame siuke mõnusa tempo ja Stefan seal meie bassipil ka, selle mootor. Ma loodan, et ma teie sellest välja ka kostan. Kostad küll. Ma olen üsna kindel, et sind on kuulda ka. Võta. Tristan. Oota, näitama too keelt uuesti. Too. Ilusti, Tristan kuulda. Kuulad ei vaata sinu Browni mängimist. Nad tahavad kuulata muusikat. Pane tähele. Mägi nüüd, kui ta kuuldaks. No jah. No, olgu. Tristan. Ma tahaks, et siin tuleb sul ka kõik noodid ilusti välja siis. Tõesti. No ühesõnaga. Ma tahan näha, kuidas sul see tuleb. Minul on kõik hästi. Alustame. Okei. Oot, ma ütlen oksu võtta. 1, 2, 3 ja.
3. jõulupüha ja ikkagi jõuluaeg ja ma mõtlesin, et tegelikult ma üllataks teid ühe väikse numbriga veel. Teie poisid olite tublid, võite pillid ära panna ja vaikselt kuulata lühikest viimast numbrit, aga Marcel tuleb siia. Marcel, kes aitas tublisti. Tere. Häid jõule kõigile. Marcel aitas Tristaniga vahel harjutada siis, kui minul juba närvid krussi läksid. Emma, Ja, Artur ja Joosep kuulavad ka väga hea. ja tervitavad meid. Okei. Et see lugu, kuidas me selle looni jõudsime? White Jõudsime Christmas. niimoodi, et Instagramis üks tšellist reklaamis oma tehtud seadet tegelikult. Oleme lihtsalt reklaamioprid. Aga see tšellist ei ole keegi tavaline selline keskkonnatsellist, vaid üks praeguse maailma üks kõvemaid noori selliseid staar. Kian Soltani. Kian Soltani on ta. Soltani. Kian Ja Soltani. tema tegi White Christmasest, tegi siis Hästi ilusa seade. Hääle. Ja kuna seade on nii hästi tehtud, lugu on hea. Mina mõtlesin kohe. Aeg on õige, siis ei olnud muud võimalust, kui seda proovida. Ei olnud muud võimalust. Ma tahtsin seda. Ma ei tea, kas oleksid siis minuga mängid, kui ma poleks öelnud, ma tahan. Mina pakkusin sulle selle välja. Oli nii või? Jah. See on küll kompliment. Me peame nüüd siia ära mahtuma kuidagi. Vaatan, nüüd on... Nagu see, püüame olla professionaalid, häälestame ära. Häälestame ära, jah. Nii, ühesõnaga häid jõule ja ilusat aasta lõppu kõigile. See oligi kõik. Imeline seade, tõesti. Mitte just ka kõige lihtsam, aga ma ei tea, poisid, kas Nüüd paluks poisil viimasele aplausile. Jaa, Kummardama. Tristan, tule ka. Rahulikult. Rahulikult, siin on ikkagi pillid ja õrd. No nii. Tule ka sina ikka plakku, tule ka kummardame siis. See oli ikka põhitöö. Jaa. Ei, sa tegid ka ikkagi, said see köögipoolne abi. Köögiabi oli tema. Toetas. Jaa. Ma ei tea, me ei hakka siin selle laulutegu saates teha poiss kuidas. Tehke, mis tahad. Hästi, me teeme lastele, ma tean, et seal on ka kuulamas lapsi, palju lapsi, siis see lugu nüüd tuleb ettevaatlikult. enne klaverit aga. Te võite võtta nüüd need telefonid sealt ja siis filmida, kuidas siin niimoodi, Marcel ka, et teeme viimase loo poisspudelisse, vaata sellised poisid tuleks pudelisse panna. Ja Tristan, tõesti, aga siis nüüd laulata niimoodi, et kõik kuulevad, klouni mängid küll. Sina tahtsid, et seda laulda. Nüüd see lugu, poisid pühendavad selle kõikidele krutskitele lastele, kõikidele ägedatele lastele. See on poisspudelis, see räägib sellest, kuidas lapsed ikka midagi teha ei tohi. Ei tohi käppida kapiuksi. Ja, ära räägi juba kõike. Okei, no nii. Nii,
ma teen saate ka liigutused ja diktsioon. Okei. Ära sina käpi kapi juksi, ära sina kõõlu tooli toe. Ikka minu lillevaasi juppi, ma sina prantsad kurjan ma. Ära sina võtmeid röögista, ära sina liiki löögista. Ära sina astu, ära sina istu, ära sina suurde naeru lasu. Ära sina võtmeid röögista, ära sina liiki löögista. Ära sina astu, ära sina istu, ära sina suurde naeru lasu. Pean ma siis istuma kui nukku, parasjagu päike puhul jukku. Pange mind siis pange puudelisse, viske aga piske purgi sisse. Ära sina võtmeid röögista, ära sina likki löögista. Ära sina astu, ära sina istu, ära sina suurde naeru lasu. Ära sina võtmeid röögista, ära sina likki löögista. Ära sina astu, ära sina istu, ära sina suurde naeru lasu. Mis sa nüüd? Hästi. Ilusat kolmandat jõulupüha ja head vana aasta lõppu, nagu me juba ka ütlesime. Aitäh teile kuulamast. Kummardus. Jah. Olgu.